Yo. Kéweh nyén tano kéweh. Nah, yo. Lem, capé moksa, capé moksa. Kéweh nyén tano. Oh, kéweh nyén tano tolih dingeh nah, ha. Nice, nice tuh. Nice. Kéweh nyén tano. Senggol dong. Tai. Ngidang nyambung umah uwug, ngidang benah. Sebenarnya. Rahayu sampun puput. Kena hak cipta, Dut. Ningklik pen kemar kena hak cipta. Oh, dah itu. Wah, sih. Kéné Edi Bud tuh kena hak cipta yo tuh. Terus yo kesan ngai tingklik gedeg kayak mana. Cek ané ngupload video tingklik Pak Yan kemara, apa Pak ngah tuh, kena hak cipta dari Edi Bud tuh. Nah, Edi Bud, ah.